BJP ni Jadav Raghunath MLA wngtwtwi bahai khe hamya video naiwi mankhana. Omo hai MLA, bakpar MLA rokno chakri mana khe ang nogo ang bai phai malai phaidi hinwi ringwi hamya khaibaio. Borok hai borokno sabo MLA hinwi chongwi rwkha. Borok ba X video ni kaisa counter khulogwi keba bebsa khaiwi tongnai borok si. Nwng tini nogo thangsogwi khe nini bihik ses. Nwng o jaga se triple X video no naiwi tongwi mano hwnkhe oroni thamchi nogo thangsogwi khe thamchi swbainai nwng nogo. Hai phano bihik dukhu man phano bui dukhu maya khe mungsa wngya. BJP ni MLA 55 Kamalpur ni Jadav Raghunath hamya video naimani manjakwi viral wngkha. Bo hai MLA no narwgwi tonikhe bwrwi bwsano tamo khaibaino? Audience rok nai tongnai rok norok tamo hinbai sabaidi comment khaidi.